Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara memprediksi suara burung perkutut e, lokal dengan melihat ciri fisiknya. Entah itu burung perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok. Cara memprediksi suara perkutut dengan melihat ciri fisiknya. Nah, untuk memprediksi kualitas suara burung perkutut lokal e, entah itu perkutut lokal bakalan bisa dilakukan dengan cara melihat dengan cara memegang, dan bisa juga dengan cara meraba bagian tubuh, e, tulang supit, e, sisi kaki, dan bagian-bagian lainnya. Pada dasarnya, burung perkutut memiliki suara yang e, khas, suara yang e, merdu. Jika dipegang e, di tangan, akan terasa mimpes halus seperti memegang kapuk atau kapas. Tetapi, jika dipegang terasa kaku atau kasar, maka kemungkinan besar suaranya juga kasar. Jadi, Bila dipegang burung perkutut tersebut itu terasa kaku dan kasar, suaranya juga cenderung akan kasar Jika dipegang burung perkutut itu nginpes atau halus, suara burung perkutut itu tersebut juga halus Itu adalah ilmu titan dari uh, sepuh-sepuh burung perkutut zaman dahulu uh, Tetapi tidak menutup kemungkinan yang dipegang nimpes dan halus itu adalah burung-burung perkutut -burung yang sudah sepuh atau burung perkutut yang sudah tua setelah dipegang, jepit kaki burung perkutut menggunakan jari telunjuk dan jari tengah agar tidak terlepas. Setelah itu, mulai bisa kita cek satu persatu, dimulai dari bagian atas dulu, dimulai bagian kepala dulu, raba bagian tengah-tengah kepala. Ini kalau memprediksi burung perkutut, raba bagian tengah-tengah kepala pada burung perkutut, rasakan di bawah kulit ada semacam lekukan atau garis yang cekung yang letaknya diantara tulang dahi kiri dan dahi kanan jika lakukan atau kalainan tersebut terasa agak dalam eh, di bagian belakang ada ter eh, apa istilahnya itu kalau agak dalam otomatis burung perkutu itu suaranya atau anggungannya besar rabat juga pada bagian eh, akhir tulang kepala bagian belakang ada seperti tulang yang menonjol, yang terasa bulat seperti kerikil, jadi di uh, belakang tulang kepala, di bagian belakang itu sebesar kacang kedelai. Semakin besar tulang ini, maka semakin besar su juga suaranya dan bisa stabil. Jadi, yang uh, menonjol kayak di belakang kepala itu ada benjolan kecil. Uh, kalau semakin besar benjolannya, uh, tapi benjolan alami atau uh, benjolan uh, tulang. Dari burung perkutut tersebut eh, bisa diprediksikan eh, suaranya juga lantang dan besar. Itulah ilmu titen dari eh, nenek moyang kita terlebih dahulu, dari simbah-simbah kita lebih dahulu yang telah merumuskan atau menjadikan eh, atau menjadi ilmu titen dan dijadikan buku maupun dijadikan buku primbon Artinya jika burung perkutut tersebut jatuhnya bersuara kung, eh, maka suaranya akan terasa menerus kong jadi akan stabil eh, bila awalan yang eh, akhirannya itu kong jadi sampai tua pun dia akan eh, mempunyai suara kong gitu. Jadi itu eh, kesimpulan dari pakar-pakar burung perkutut zaman dahulu yang telah dibukukan atau telah diperimbunkan eh, seperti itu. Bisa juga kita lihat dengan bungurnya atau bungur itu apa? Bungur itu adalah eh, bagian hidung dari burung perkutut tersebut. Bungur adalah gundukan yang terletak di pangkal paruh, tepatnya di atas lubang hidung. Biasanya suaranya burung perkutut tersebut adalah kong. Bila bungurnya yang bagus, warnanya biru tua dan bungurnya harus besar karena tahan terhadap sinar matahari. Bungur yang kurang bagus, warnanya putih. Jadi yang bungur bagus itu biasanya biru tua warnanya atau biru atau ungu keputih-putihan. Selain itu kita bisa lihat juga dengan bulu jenggot. Jika bulu jenggot burung perkutut letaknya agak ke muka dan garis lubang hidung eh, biasanya suaranya keras. Dan jika bulunya berdiri biasanya suaranya kasar. Eh, jadi bulu jenggot, istilahnya bulu jenggot itu eh, di bawah paruh itu akan ada eh, kesematan jenggot yang tumbuh itu. Jika bulu jenggot perkutut letaknya agak ke muka eh, dari garis lubang hidung. Biasanya suaranya keras, besar, lantang, dan jika bulunya berdiri, biasanya suaranya kasar. Itulah ilmu titen yang ada di primbon-primbon uh, atau buku-buku uh, tentang burung perkutut yang sudah dirangkum oleh nenek moyang kita terlebih dahulu, uh, dari sekarang hingga saat ini, yang sudah uh, banyak dipercaya oleh kalangan Kung mania. Selain itu, bisa kita uh, cermati juga di lehernya jika saluran kerongkongan. Ke Ketika kita raba terasa besar, berarti suaranya besar. Kalau saluran kerongkongannya kecil, suaranya pasti kecil. Jika letak kerongkongannya lurus, biasanya suaranya perkutut tersebut bagus. Jika letak miring, maka suaranya tidak stabil. Jadi, kerongkongan itu bisa kita raba, bisa kita pegang kerongkongannya. Kalau besar, itu biasanya suaranya besar, dan bila kerongkongannya kecil, itu suaranya juga kecil. Selain itu, selain itu kita bisa melihat dengan uh, supit udang uh, atau sapit udangnya. Pilihlah burung perkutut sapit udangnya sedang, tidak terlalu rapat dan tidak terlalu lebar. Jika supitnya terlalu rapat, suaranya pendek dan uh, tidak kung. Dan jika supit uh, sapit urangnya terlalu lebar atau renggang. Uh, bukan berarti itu burung perkutut betina. Uh, ada juga yang jantan. Uh, tergantung uh, kekerasan atau uh, kelembean sapit udang tersebut. Bila keras rata-rata uh, adalah jantan. Uh, dan kita bisa memperhatikan lagi di kakinya. Jangan memilih burung perkutut yang kakinya terdapat bintik-bintik merah, karena biasanya sangat liar dan susah jinak. Jadi yang kakinya itu ada bintik-bintik merahnya itu susah jinak, itu ilmu titan nenek moyang kita dari zaman dahulu hingga sekarang sisi kaki selain itu juga kita memperhatikan sisi kaki pilihlah burung perkutut yang susunan sisi kakinya teratur lurus dan tidak berantakan jumlah sisi kaki burung perkutut normalnya adalah 18 atau 20 sisi Carilah burung perkutut yang jumlah sisi kakinya 21 Karena uh, burung perkutut tersebut uh, perkutut yang bagus uh, Sisi kaki perkutut yang dari atas ke bawah terbelah atau uh, bisa disebut rojowono uh, Juga termasuk bagus Sisi uh, jari kaki yang menghadap ke belakang uh, juga baik jika terdiri dari lima sisi Jadi uh, 5 sisi Uh, jari kaki yang menghadap ke belakang Itu termasuk juga bagus Jika lebih uh, Lebar sisi kaki burung perkutut Yang besar ada di bagian atas Dan yang kecil di bagian bawah Maka diprediksikan suara depannya besar Dan suara akhirnya kecil uh, Demikian juga Sebaliknya Jadi uh, sisi kaki dari atas Ke bawah itu yang atas harus Lebih besar dan yang bawah lebih kecil Jadi Jadi uh, Suaranya depan besar dan suara air kecil Begitu ilmu titan kakek-kakek eh, atau simbah-simbah eh, eh, kita terlebih dahulu Yang telah merumuskan ke dalam eh, primbon atau buku Jawa eh, Dan kita harus memperhatikan lagi sayap Bulu sayap burung perkutut yang baik adalah yang lebar dan kuat Jika bulu sayap yang paling ujung terbentuk seperti pedang Agak melengkung biasanya burung perkutut tersebut bersuara kung Uh, bulu sayap yang baik berjumlah 21 atau 25 helai. jadi uh, bila uh, bulu sayapnya itu agak melengkung kayak pedang itu uh, biasanya rata-rata burung perkutut tersebut uh, akhiran bunyinya itu kong uh, itulah ilmu titan uh, Nenek moyang kita lebih dahulu dan juga kita kita uh, cermati lagi ekornya jumlah bulu ekor burung perkutut umumnya adalah 14 helai jika jumlahnya 15 helai namanya pendowo micil dan jika jumlah hanya 13 helai biasanya burung perkutut tersebut memiliki mental yang bagus uh, dan biasanya disebut juga satrio pemanah uh, dan kita perhatikan lahir, suhu badan burung perkutut termasuk hewan ber... Darah panas biasanya suhu tubuh di atas 40 derajat celcius meskipun ringan namun tulang-tulang Perkutut termasuk kuat karena berisi banyak zat e, kapur dengan ke, kepadatan tulang 85% dan e, tidak e, bersumsum. Burung perkutut yang baik suhu tubuhnya lebih panas daripada suhu tubuh kita. E, saat dipegang, jika suhu tubuh lebih dingin dari suhu tubuh kita, itu menandakan burung perkutut tersebut e, kurang sehat dan tidak bagus suaranya. E, demikian artikel-artikel yang saya ambil dari suhu-suhu e, saya dari master-master saya dari guru-guru saya uh, burung perkutut yang lebih terdahulu uh, burung perkutut yang <tuh> Berpengalaman di ahlinya dan saya rangkum dan saya jadikan satu uh, dan saya ceritakan di video ini selain itu juga saya ambil dari berbagai media sosial seperti Facebook Twitter Instagram dan media sosial lainnya dan saya padukan dengan dunia nyata uh, tentang saya ber Belajar sama sesepuh-sesepuh, burung perkutut eh, di sekitar saya dan lain sebagainya. Dan yang terpenting, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya. Ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Eh, salam rahayu, salam komanya, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam binika tugalika, salam sehat selalu, salam sukses selalu untuk Anda semua. Uh, dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini Untuk berlangganan video selanjutnya Dan tak lupa pula saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh